Fatere Hau, e riro iho nei ʻoe i teie mau tiʻa e haʻapaʻo nei te peʻau nō te natirara i teie tau? E, parau mau. ʻIte maitaʻi tātou, teie tōtaiete tō tātou, e taui ʻoia i roto i te mau tau e vai nei i muri ia tātou. ʻIa hiʻo tātou i roto i te mau fenua atoʻa, mai te fenua Marte, te mau fenua nō ʻEuropa. Tiʻa aʻe te ao taʻatoʻa nei, tē ʻite nei tātou nā roto i te mau mātini roro uira, te mau peu ʻautari, nā roto i te mau niuniu i raro aʻe i te moana, e tē vai nei te parau nō te oraraʻa o te taʻata, o te taui nei, nā roto ia i teie mau mauhaʻa ʻāpī o te natirara. Nō te reira, tē ʻoaʻoa nei au i teie poʻipoʻi, te rururaʻa, te mau taiete atoʻa o tē rohi nei i roto i te parau nō te faʻaʻōhieraʻa, te faʻahaereraʻa i teie mau mauhaʻa ʻāpī i roto i te mau ʻutuāfare, tae noa atu i roto i te mau taiete e vai nei i roto i tō tātou fenua. Tē vai nei te tahi mau uiraʻa rarahi tā rātou i faʻatae mai i roto i tō ʻoe rima? Te mea e hinaʻarohia, ʻia nehenehe e te hōʻē tōmite e haʻamauhia nō te arataʻiraʻa i te mau tāpura ʻohipa nō teie mau tau i muri nei. ʻIa ʻite maitaʻi tātou, tē vai nei te mau tauturu mai roto mai te hau fenua, nō te faʻaʻōhie i te mau taiete, ʻo tē hinaʻaro e hoʻo i tā rātou mau tahiʻa, e tae noa atu i te parau nō te tāmauraʻa i te mau niuniu internet tā tātou e parau nei, e nō te faʻaʻōhieraʻa, te tereraʻa ʻohipa i roto i te mau taiete. E tē vai nei i muri mai te mau faʻaʻōhieraʻa mai roto mai te hau fenua. Tā mātou e tāpaʻopaʻo i roto i te tahi puta, e tē vai nei 118 nau tāpura ʻohipa i tītauhia, i ravehia i roto i teie nau e pae matahiti e vai nei i muri ia tātou. Nō te faʻatupuraʻa i teie hiaʻai, ʻia riro hoʻi ʻo Pōrīnetia e hiʻoraʻa maitaʻi i roto i te parau nō te natirara. Tei hea te vairaʻa o Pōrīnetia teie mahana i te parau nō te natirara, te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau? ʻAe, ʻia hiʻo tātou, ʻaita tātou i tāpae atu ra i niʻa i terā faito e hinaʻarohia. I niʻa ānei i te parau nō te moni tā tātou i ʻōfau nei, nō te faʻaʻohiparaʻa i teie mau mātini roro uira, te haereraʻa i niʻa i te parau nō te natirara. E ʻua ʻite tātou, e tītauhia ia tātou e haʻamau atoʻa hoʻi te tahi mau niuniu ʻāpī, mai tō tātou fenua, haere atu i te fenua Samoa, e tae noa atu i te fenua Niu Terani. Mea rahi te mau tāpura ʻohipa e tītauhia ia tātou ʻia faʻaʻohipa, e terā rā, e tītau-atoʻa-hia te tahi tino moni rahi nō te faʻatupuraʻa i teie hiaʻai. Fatere Hau, i hiʻo anaʻe te mau rāveʻa ʻāpī o teie tau, nō te haʻavitiviti i te huru o te oraraʻa, te natirara, te tahi fenua i te tahi fenua, tē vai atoʻa ra te mau fifi e ō mai nei, e? E parau mau, tē vai nei, ʻua ʻite tātou, i roto i te mau ʻohipa ʻāpī, tē vai nei atoʻa hoʻi te mau vāhi e nehenehe e fifi atoʻa hoʻi te oraraʻa o te taʻata. Nā tātou te mau metua e tītiʻa atoʻa hoʻi i niʻa i te huru o te mau ʻohipa, te mau taiʻo ānei, te mau hōhoʻa e faʻanahohia e tā tātou mau tamariʻi, ʻia haere rātou i niʻa i te mau rāveʻa mai teie te huru. Nō te reira, e parau mau, parau mau teie parau tā ʻoe e parau nei, ʻia ara tātou, ʻia ara tātou i roto i teie mau tahiʻa ʻāpī, e teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī.